Evo ga, očistio sam. Neće mi kada se javi. Vjerojatno se zabundala opet. Evo. Bosanski bager je prošao. Sve je čisto. Samo da nije će to. Naša cijelu noć dana. Prenaša. Ne mreš disat. Kuća naravno srušna. Sve su porušene. A? A? Za ono što ste čili... Ne smijem. Ne smijem pijem tableta. Za smirenje. Eto ga narode, pozdrav lijepo.